Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Hmoob tus cawm seej uas nyob li Hmoob tus cawm seej ntu ntawm no los kuj yog ntu ob kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu ib uas peb twb muab tham tso tseg rau ntawd lawm es yog li ntawd ces kuv muab piav xws li tom ntej no. Thaum Kim Yaj Xeeb nws tau txiav txim rau ob tug kwv tij ntawd tag lawm, ces Kim Yaj Xeeb kuj rau ev nws rab qeej thiab ev nws rab ntaj rov qab taug kev tuaj mus lawm dua lawm lauj. Nws hnub no nws twb tuaj ib hnub tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm. Nws tuaj mus txog ntawm ib lub zos ntag, lub zos no kuj loj tsawv thiab, ua cas nws nyuam qhuav tuaj txog li tsis deb tom ntej tom no xwb ua cas pom ntxa ces liab pes vog rau ub rau no xwb, tej lub tshiab khiv li muaj, tej lub qub qub los yeej muaj li lawm ntag. Thaum no Kim Yaj Xeeb nws xav zoj tias ua cas yuav muaj ntxa ntau tag npaum no li. Kim Yaj Xeeb nws tsis tau ev nws rab qeej thiab ev nws rab ntaj maj mam taug kev los mus txog kiag rau tom lawv lub zos tom no ntag, ua cas quav ntsuag paj tej no ces khaub hlab liab, ua no ces khi zov pem zawm ntawm tej qhov rooj li. Cov neeg ces lawv sau ntawv tuaj mus nyob ib lub tsev xwb na. Ces thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj li kho kho laj kab thiab kho kho qhov rooj tias lawv puas nyob lawm kom lawv qheb qhov rooj no. Tsis ces lawv ntshai tsis ntshai xav hais tias yog neeg phem los yog tias yog dab yog tsov xwb ces lawv tsis kam qheb li thiab. Ces Kim Yaj Xeeb hais rau lawv tias qheb rau kuv, kuv tsis yog tib neeg tsis yog dab neeg phem yam nej xav. Ces lawv thiaj tau qheb rooj noog rau Kim Yaj Xeeb hais tias ua cas tau ntev no mas pom ib tug neeg tuaj hauv lawv zos no. Kim Yaj Xeeb thiaj teb rau lawv tias Kim Yaj Xeeb tuaj mus ncig teb ncig chaw. Thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj li hais rau lawv tias ua cas nej, kuv tuaj puag tim ncauj ke tid ua cas pom ntxa liab pes vog rau ub rau no, lub qub lub tshiab li cas los muaj xwb. Es yog li ntawd nej lub zos no muaj teeb meem li cas tiag? Ces muaj ib tug tswv tsev ntawd thiaj li rub zog Kim Yaj Xeeb mus rau tom ntej thiab ntxhi kiag rau Kim Yaj Xeeb pob ntseg tias, Ub, koj tsis paub los? Hauv peb lub zos no tsis ntev no ces muaj ob kwv tij na, ob niag plaub zoo pem puag pem ib lub roob tsua ces ob niag tseem tuaj ib tug liab na, ob niag tuaj raug tus txiv. Ua cas peb, thaum lawv los no ces lawv los piav li no rau peb ces ua cas cia li zoo li no ces peb cov no cia li tuag tag li no lawm xwb tiag. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj tias, Ub, li ntawd xwb. Ces lawv kuj tsis tham dab tsi tau ntau thiab, ua cas lawv nyuam qhuav hais kiag li ntawd ib pliag zoj xwb no ne, sim nrov xev puag pem qaum zos pem los tiag lauj. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li hais rau tus tswv tsev ntawd tias, Ub, puas yog? Ces tus tswv tsev thiaj tias, Yog kawg na, thiaj thaum twg peb twv nws lub npe ces nws yeej los thaum ntawd kiag li. Thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj li tias, Nej ua siab me, ua siab loj kom loj ntev ntag, txhob ntshai. Muaj kuv nyob ntawm no kuv mam pab nej. Ua cas ib pliag no nrov xev los mus rau nram ib lub tsev lawm xwb, los dawb kij koog koog rau nrad ntag lauj. Ces hauv mas neeg yeej muaj coob coob tshaj plaws os, ntau caum leej xwb. Ua cas txawm kiag muaj ib tug me nyuam ntxhais mob plab nthawv nthav lauj. Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li tias, Ub, tsis tau lawm, tsam no tsis tau lawm na. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li tau hais rau lawv tias kom lawv tuav Kim Yaj Xeeb rab qeej. Kim Yaj Xeeb thiaj li txeev tsuag zaj khawv koob pab rau nrho tus me nyuam ntxhais ntawd. Kim Yaj Xeeb thiaj dhia rheev rau saum qhov muag tsev thiab hais rau lawv tias kom nej txhob tawm txhob qw li na. Kim Yaj Xeeb nyob kiag saum ntsia rau puag nrad muaj kiag ib tug dawb dawb qhov muag tsev rau nrad tiag lauj. Pom dheev Kim Yaj Xeeb teb quaj nrov xev niab nrad los mus xwb ces npaum nkaus dab tsi nrad los mus quaj mas quaj mus nkaus mas quaj npua qhov quaj nrad los xwb lauj, quaj nrov xev nrad los xwb. Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li ua saib zoj tsis tau, Kim Yaj Xeeb thiaj li teb tawm kiag ntawm lub qhov muag tsev los saum tuaj no. Ua cas los txog kiag pem Kim Yaj Xeeb no ua xya leej lawm ntag. Thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb saib zoj tus twg los nyuag nyuag tus dab liab ntawd lawm xwb lauj. Kim Yaj Xeeb saib zoj ob tsis tau, Kim Yaj Xeeb thiaj li thau kiag nws rab ntaj uas nws ev tseg ntawd lawm thiab rov sib los mus tuav kiag rau ntawm tej xa nuj nuav rau pem rau nrad ua cas cov dab ntawd yuav coob ua luaj. Tam sim ntawd Tus ib muaj ib tug dab ntawd thiaj li teb los tom Kim Yaj Xeeb lauj. Kim Yaj Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj txiav teb tus dab ntawd, coj dab tu nrho yaj ntshis lawm xwb thiab tsis yog thiab. Kim Yaj Xeeb thiaj li xa qe muag nti mloog xwb ntag, tos nco ib tug khawv teb Kim Yaj Xeeb plhu ces tos ntshua ntshav liab qas vog xwb. Kim Yaj Xeeb thiaj li teb ntaj los rau ntawd ua cas xoob xuav hwb tsis raug li. Tam sim ntawd Kim Yaj Xeeb thiaj li xam zoj rau pem ib tug dab qhov muag tsev pem. Kim Yaj Xeeb thiaj li teb cuam nrab ntaj los mus ntsia teg tus yawg ntawd caj dab, tus yawg ntawd ces poob nrog av dig huam loj huam ceem ua nws cov xya leej los uas yog rau leej ntawd ces pawm tag nrho li lawm lauj. Tus ntawd ces txawm yog tus theb lawm ntag. Tam sim ntawd Kim Yaj Xeeb thiaj li teb dhia tshoom tom no, thiaj li mus tuav nkaus nrab ntaj laij tus ntawd caj dab tu nrho thiab tus ntawd tuag kiag ntawd lawm. Ua sib tawm tsam ib pliag zoj ntes tsawv xwb, Kim Yaj Xeeb thiaj li teb dhia tshoom laij nrab ntaj tus no mus. Tiam sis tus dab liab ntawd zam zoj thiab teb npuaj khawv tus mus rau kiag rau ntawm Kim Yaj Xeeb tej tej ris tsho ua ntuag zom zaws xwb thiab. Thaum no ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li teb dhia tshoom laij nws rab ntaj los rau pem tus dab liab. Tus dab liab dhia tshoom maim tiag teb npuaj nrov nphooj ua nws Kim Yaj Xeeb pov rhees nram tej nrov poog xwb. Kim Yaj Xeeb sawv tsees tuav kiag nws rab ntaj khov khov los ntawm tes thiab khiav sa las dhia ceev ceev nrad los teb nkag los mus ua cas xoob xuav dhau plaws rau sab tod, teb tag tus los xoob xuav dhau plaws sab tod thiab lauj. Tus dab liab no ces muaj xuj kawg nkaus li. Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li sawv zoj tsis tau, Kim Yaj Xeeb thiaj tseem tshuav ib zaj khawv koob tag nrho rau siab thiab qe muag nti lawm xwb ntag. Nws nrov fwj tom Kim Yaj Xeeb, nrov qaum Kim Yaj Xeeb teb nkaus ntau nws nrov tsuaj ntshav plaws tus dab liab ntawd, ua nws tus dab liab ntawd ces ob tuam ob tuam ntog kiag rau ntawm chaw lawm xwb. Kim Yaj Xeeb thiaj li rov qab los khaws kiag nws rab ntaj thaw xoob xuav ntawm tus dab liab hauv los mus teb laij tus dab liab ntawd caj dab tu nrho xwb. Kim Yaj Xeeb thiaj li qw rau lawv tias qheb roob taws tuaj tau lawm. Lawv thiaj li zoo siab kawg nkaus, lawv thiaj qheb roob taws tuaj thiab. Kim Yaj Xeeb thiaj hais rau lawv tias nej cov neeg tuag huab tsawg pem tsawg leej los ces tuaj muab tus dab liab ntawd no hlais tsawg daim coj mus hauv noj ntag. Lawv thiaj li muab cov dab liab ntawd hlais coj mus sib pab hauv noj tag lawm. Ho muaj ob tug kaus npua, ob tug kaus uas neeg ntses ntawd, Kim Yaj Xeeb thiaj li tau aus ib tug kaus ntawd lawm. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb nws kuj tau pw hauv no ib hmos tag kis kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Ces Kim Yaj Xeeb kuj rov qab taug kev tuaj mus lawm thiab lauj. Hnub no Kim Yaj Xeeb rov qab tuaj tuaj ib hnub dua thiab lauj. Ua cas Kim Yaj Xeeb nyuam qhuav tuaj dhau lawm lub zos no mus li tsis ntau ntau xwb ua cas muaj kiag ib tug txiv neej yawg ntag ntoo ib lub kaus mom liv thiab es ua rab siab ua rab ntaj rau ntawm ntua, hnav ces khaub ncaws Hmoob, maj mam taug kev tom los thiab ntag. Maj mam taug kev tom los tuaj mus los ze zus ze zus rau ntawm Kim Yaj Xeeb lawm ntag. Kim Yaj Xeeb es nrab qeej mus mus tom ntej, mus mus tom ntej mus txog kiag rau tod, tus yawg ntawd tuav nkaus Kim Yaj Xeeb rab qeej teb chua ntag. Kim Yaj Xeeb teb chua ntiag tiag tias koj yog leej twg, koj yog neeg phem los siav. Tam sim ntawd tus yawg neeg phem uas es ua rab ntaj ntawd thiaj li teb thau los ua niag ua tus yawg ntawd rab ntaj rau sib sib hauv hnab los mus taw ntshis rau Kim Yaj Xeeb xwb thiab hais kiag rau Kim Yaj Xeeb tias Kim Yaj Xeeb, yog tias koj tsis xav tuag ces cia li muab koj rab qeej thiab koj rab ntaj rau kuv xwb, kuv yuav tseg koj tso siab. Kim Yaj Xeeb tias, o, qhov tseeb tiag koj xav tau kuv rab ntaj xwb ne yom? Yog tias koj xav tau kuv rab ntaj cia li los tua kuv. Thaum no tus yawg ntawd thiaj li tias, o, kuv xav tias koj tsis muaj txij pes tsawg thiab. Tus yawg ntawd thiaj li dhia rees teb laij nrab ntaj los mus. Tam sim ntawd Kim Yaj Xeeb muab nws rab qeej tso kiag tom ntej thiab teb thau los nrab ntaj thiab ntag. Kim Yaj Xeeb thiaj li hais kiag rau neeg ntawd tias, tus phooj ywg, yog tias koj tsis xeeb kuv iab kuv tsis xeeb koj daw thiab, tiam sis kuv ceeb toom rau koj hais tias kuv rab ntaj ntawm no yog tias tsis tau lo ntshav ces yeej tsis nyoo nres. Yog tias koj tsis tuag ces kuv tuag xwb ntag, yog tias kuv tsis tuag ces koj tsum tuag xwb. Tus yawg ntawd thiaj luag ua suab ua ha ha ha, tau kawg. Tus yawg ntawd thiaj li dhia rees teb tsuav nws ob rab ntaj tuaj mus rau ntawm Kim Yaj Xeeb lauj. Kim Yaj Xeeb thiaj li thau los nws rab los cug loo nws nrov nreeb. Tus yawg ntawd thiaj li dhia rees dhau plaws sab tod lawm, rov qab tig loo los teb ntaj tod los mus thiab. Kim Yaj Xeeb muab nws rab cug loo thiab nrov nreeb xwb thiab. Kim Yaj Xeeb thiaj li thaub ncho dag tom no teb nqus nws nrig muaj zog tswm tuaj mus nrov nphooj tus yawg ntawd pov rhees xwb thiab. Tus yawg ntawd los sawv tsees los mus thiab ntag, ob niag sib ntaus teb nrov nphooj. Tus yawg ntawd thiaj li ncaws tuaj mus rau ntawm Kim Yaj Xeeb, Kim Yaj Xeeb tsa loo nws phab ko taw los thaiv nrov nphooj ua nws ob peb tej ces haj cas raug Kim Yaj Xeeb hauv siab ncaug pab lug. Kim Yaj Xeeb thiaj li thaub ncho dag tom no, Kim Yaj Xeeb thiaj li teb nqus zog nuv nrig tswm tuaj mus nrog rau lawv rab ntaj, ya loo tod tuaj ceev npaum nkaus tus xwm neev. Tus ntawd rov qab ob teg txawb ntug qhov qub xwb, rov rab ntaj ntau plaws rov tod mus ntsia ntau nws nrov nreeg tam sim. Tus ntawd thiaj li dhia rees teb laij nws rab ntaj los mus rau ntawm Kim Yaj Xeeb lauj. Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li muab nws rab cub los no nrov nreeg tus yawg ntawd teb su hauv los mus teb ua nws Kim Yaj Xeeb phab xub pwg ntawd ces to ntshua ntshav liab qab vog xwb. Kim Yaj Xeeb nkaug tej ua nws tus yawg ntawd hauv siab tshab plaws. Kim Yaj Xeeb dhia rees ncaws teb nrov npij phooj tus yawg ntawd pov rhees tom ntej nrov koog xwb. Kim Yaj Xeeb thiaj li teb dhia rees no tsaus ntaj los mus lauj. Tus yawg ntawd thiaj li tso caug ntua thiab thov kiag pe lo luag tias thov lauj, tus tub txwj laug koj muaj txuj tshaj li heev na, thov koj thiab. Kim Yaj Xeeb thiaj li tias zaum no tsis zoo zaum qub lawm, yog hais tias koj tsis xav tuag tiag cia li mus tam sim no. Ces tus neeg ntawd thiaj li maj mam phoj phoj pom hauv siab nws lub qhov nqaij tuaj mus rau puag tom lub zos uas muaj neeg tuag coob coob tom no lawm xwb lauj. Kim Yaj Xeeb thiaj tau rov qab los khaws nrab qeej thiab ev rab ntaj thaub kev tuaj mus lawm lauj. Tuaj tuaj mus no ib hnub lauj, ces tuaj mus txog kiag rau ib lub zos lawm thiab lauj. Lub zos ntawd no ua cas neeg ces nyob ntsiag to xwb, yeej tsis muaj tus neeg yuav qw li lawm. Kim Yaj Xeeb thiaj li tau mus nyob hauv ib lub tsev thiab mus hais mus nug ib tug txiv txiv ntawd thiab hais rau nws tias, Ua cas nej lub zos no txawv luag? Ces tus yawm txiv ntawd thiaj li hais rau Kim Yaj Xeeb tias, Ub, me tub, kawg neeg txawv ntsej muag los sav. Kim Yaj Xeeb thiaj tias, Ub, yog kawg kom neeg txawv ntsej muag. Kim Yaj Xeeb thiaj tias, Yog nej ua cas no, nej lub zos no ua cas neeg yuav ntsiag to no xwb? Ces Kim Yaj Xeeb thiaj li hais rau lawv, lawv thiaj li hais rau Kim Yaj Xeeb tias, Ub, ua no na, cia kuv muab qhia koj. Ces lawv sib tham sib tham ib pliag ces lawv kuj qhia tag rau Kim Yaj Xeeb. Kim Yaj Xeeb thiaj hais rau lawv tias, Ub, yog ntawd ces peb tsiv hauv lub zos no mus na. Ces Kim Yaj Xeeb thiaj tau npaj cov khoom mus no, Kim Yaj Xeeb lawv mus lauj. Lawv mus mus ib hnub, taug kev ncaj qha ntawd puag puag tom ub, taug kev mus ib chim los mus txog tom ib lawv teb, lawv xav tias, Ub, txog zos lawm. Mus no lawv pw no, tag kis lawv mus rov qab taug kev ntawd mus tod ua cas rov qab mus tshwm rau lawv lub zos ua dua xwb lauj. Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj tias, Ab, ua cas txawv luaj, cia peb mus thov thov lawm lawm no xwb, es cia peb mus sab nrad seb. Mas lawv mus rau sab nrad, mus mus ib chim rov qab los tshwm ib daim teb dua, lawv kuj zoo siab tias txog zos Hmoob lawm. Ces muaj ib tug me ntxhais uas nws niam thiab nws txiv tau tag sim neej lawm thiaj li tias, Ub, tus tij laug, ua cas daim teb no yog peb daim xwb? Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj tias, Ab, puas yog mas, lam khwv xwb pob. Tab sis tus me ntxhais ntawd tias, Yog kawg tij laug, daim teb no yog peb daim tiag tiag. Ces los rov qab los txog lub zos qub xwb lauj. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj rov qab tias, Peb mus ncaj ncaj. Lawv mus ncaj ncaj ib chim los tshwm qhov qub xwb thiab ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li hais tus me ntxhais thiaj li, lawv thiaj li sib tham hais tias, Ub, yuav ua li cas lauj? Ces thaum no lauj, lawv tsis pom qab ua li cas lawm lauj. Ces Kim Yaj Xeeb thiaj li tau txheem khawv koob noog tej tswv liaj tswv av ntawd thiab yuav ua li cas no ntag. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg. Es nyob li hnub me ntawm no kuv txoj me dab neeg Hmoob tus cawm seej uas yog hais tias Kim Yaj Xeeb uas yog ntu ob, ces muab tham cheem tseg no tso. Ces peb mam sib ntsib nyob rau ntu peb los tom ntej no Kim Yaj Xeeb lawv tawm tawm lub zos no. Es ces peb mam sib ntsib dua mas nyob zoo nej ua tsaug ntau.